Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái beggín? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingyar átiyar dóijje de ziín niki am guruf ókkol asé, itarar babote hoiyum buli acá gorír. Ar híin noóite Butidongor mazé ehón soledde hálot odda, Bangladecór kemor mazé muckilati hálot loi samna goredde, inor babote hoiyum buli acá gorír. Aijja 2 tarík Disembor 2024. Foila sátot ziín niki Butidongor mazé Rohingya koum asé, hítara becá-becí duk tokolifor mazé zindigi gorér, nitti hótara loiyóre samna gorér, ar Mogor zulumor mazé baki asé, ar ziín Mog baki asé, ítara Butidong town hoóde yíanoré kobza goijjé de, bout deri óigiyé goi, kintu Rohingya koumor uore ze zulum mane ki yar age lóti accíl, ibá no home aró bari giyé de yíanoré dahá zar. Ar zaga bo zagar mazé Mog bagi ókkol becá-becí morer, ar tarattún racon thiañ hom ónor zoriya tara becá-becí fissá zar goi. Ar héttun híinoré fura goríbolla, Mogoré hábaibolla Rohingya koumottún endilla thiañ foicá demand goredde yíanoré dahá zar. Ziín Mog bagir lidar ókkol Butidong townor mazé asé, itarar torfóttun order diyé de, Butidongor mazé zedún niki Rohingya ókkol asé, zaga loi loi, yáto oinno mikká asé, yáto farat asé, itara beggínottún ek femilir fisé 8 lak thiañ dóre Borma thiañ diya foribó, ossó zodi no dedde óite gile guli mari hótom goríbo, en hoiyóre dómki diyé de, endilla information, ziín niki endilla fara fara Mog bagir tabbe ókkol banai diyé, tara komiti buli hoi, e komiti híinoré order yían lamai diyé, aha komiti híine fara fara zai zaiyóre elan gorér. Ar ziín niki Rohingya ókkol asé, hítara honókkada ham horos gorí no farer, nizor fuain dóredda hábaiti becá-becí muckil ói zargói. Ar Allaye honó dhilla goríyore, tarare duk tokolif goríyore zindigi, tarar honó dhilla jannan basaiyore raikké de, hár ekkada hári loti loti beggín lofalaiyé, bana sammal loi jannan loi asé de, héndilla halotor mazé Mog bagi aró tarattún thiañ foicá demand goron mani morare arekbar maron de, héndilla óibo de, yíanolla Rohingya koume becá-becí duk tokolifor loiyóre samna gorér. Ar ziín niki Mog bagi asé, itarar torfóttun héndilla no dedde itarare dóri dóri lizaiyóre héndilla 12-13 házar foijjonto Rohingya átiyar dóijje de itarar loi taalukat asé, hénko military information dór, hénko military loiyóre taalukat accíl, military mazé góillili héndilla hoi hoi 12-13 házar foijjonto Rohingyare ziín agor ziyólor hána asé, iínor mazé bon gorí aijjé de asé, ar héçe 2017 baade lóti ziyólor dil de híino baki asé, endilla zulumot de tara ziínottún hás gorí Mog ziín asé, iínore aste aste bair gorí diyé, bos bana Rohingya ókkolore ziín ehón ziyól hánar mazé no ar de hítarare eskulor mazé ar modorosar mazé endilla siyól bañdí bañdíyore raikké de, yíanolla buliyore Rohingya koumor ziín niki fuain suain, báiyain, beçain ar bafain loi giyé goi de, ítarar ziín niki basi asé, ítara yó lagatar zulum hádde yíanolla nitti tara ocántir mazé zindigi gorér hoódde yíanor yó dahá zar. Ar Mog bagiye foóila hoóilde Rohingya beggúnore tuáñra añáráre modot goró, añára Arkan loibar cómmare tuáñra modot goró dói gile, manúice fare, thiañye fare, háre mikkáttu modot goró dói gile, añára azad gorónor baade tuáñráre naingenda kúañye diyum, háre mikká miça miça hotá ókkol hoiyóre, aijja ze hábaiye, ze diye, ze modot goijjé, taré héndilla zulum ottasari ókkol gorédde yíanore dahá zar. Aij foijjonto ziín Mog bagir tabbik walar itará aijjó nobuzér, ódode nizor koumoré tará nize baze zaiyóre zulum goré, uitará ek bari maitté óile itará tin bari maredde, yíanor yó dahá zar. Ar ehón zettót mari Bormattún jenosaidottu basi aiccé de Rohingya ziín Bangladecót mare sara loiyé, itarár uore yó endilla cítor thaimot mare beca beci kuduroti mosibot ókkol óde dahá za. Ar cítkalor thaimot mare ziín niki Rohingyar baca ókkol asé, iíno kessú daháit ókkole fúrai de de asé, kessúye ducmona goríyore fúrai de de asé, ar kessú endilla kuduroti mosibot loiyore fúri zargói de endilla dahá zar. Endilla 1 tarík Disembor 2024 din 12:30 bazi, ziyán niki Camp 7 B, Block B3 asé de, híyanor uggúa gas store goijjé de yungottún oin dóriyore ekkada daktahána mare oin dóijje, ar ekkada ziín niki IOM or torfóttun maiyafuain ókkol lizaiyóre kúci aci goré de, yáni night club ot dóil gorí banaiyé de, yían endilla oin dóijje buli hoiyóre yó hoiyé de, yíanor yó zana giyé, ar híinore honó dhilla niyai felaiyé. Eha ziyán niki night club asé, yían fuijjé de, yíanolla kessúye kúci zahér gorér, kiyólla hoilé Rohingyar maiyafuain ókkol endilla beca beci NGO ókkole ham gorér de, ítarar torfóttun borbad dedde, yíanolla buliyóre ekkada magi hána yáto night club hótom ói giyé goi, Allar gozob foijjé, endilla yó hoódde, yíanor yó dahá za. Ar ódode ekkada ocántir sáte hóbor hoó zadde, zibá niki Rohingyar ódode átiyar dóijje de party Rohingya Solidarity Organization, RSO buli hoiyóre hoó za, ibáre endilla 1982 mari banaiyé, ar ibá bananor baade hítara Rohingya koumolla kessú ham goríbolla moksód loiyóre banail, ar híya fuain ziín niki training dilin beci powerful fuain, ítara mozbut accíl, ar hítara training ot mari yó fast accíl, kintu tarár bútore nobononor zoriya báñgi gil goi. Ar ekbar dibá niki 2007 mare RSO uiththé ibáye endilla ziín niki camp ot mare sudda háit ziín asé, iínore loiyóre endilla Kokoling odda zibá Dil Muhammod hoó, military tabbe, ítara miliyóre ibáre usong gorí endilla banaiyé de héçe. Endilla goto hoek dinor mari Mog bagir loi mukabela óiye de héçe 60 zon foijjonto tarár membar ókkol mori giyé goi, aró beca beci endilla fous ókkol tarár zohóm óiyore endilla camp 14 mare, endilla oinno camp ókkolor mare beca beci zohóme tohóme aiccé hoódde yíanor yó fúna giyé. Ar endilla tará hozon zohóm óiye, kiyólla óiye de, hondilla gorí mukabela óiye de, iínor detail añárar torfóttun faa giyé. Endilla zohóm óiye de uggúa RSO r membar or torfóttun añár hañsé contact gorí aiccé, aró ítara hoódde tuáñra Rohingya koumor mediar bútore dhoóñr media, kintu añára RSO ye endilla yiántu Mog bagir loi mukabela óiye de iínor baabute kiyá notuló, en hoiyóre hoói aiyér. Baade añára hoóidde añára hár ekzonor hóbor tulí, kintu tuáñrar torfóttun information sóiyi sóiyi ki ki óiye de iín dedde óite gile. Kintu tuáñra añáráre ducmon buzíyore nodor, kintu tuáñra zodi koumolla ham goródde óite gile añára hár ekzonor hóbor tulíyum, kiyólla Rohingya koumor hóbor ar Rohingya koumolla ham goródde óite gile. Yiánolla bóliyore yiántun ziín niki Mog bagir loi mukabela óiye, héçe bútore ítara beca diya Ruáingga ókkol kempottún dóri dóriyore loi giyé de Ruáingga ziíne proper training ódda no fade endilla de hísafe, hítara laráir experience nai de hísafe, tará endilla moijje buli hoiyore, beca diya yí añárattú hoití idda corom lage, en hoiyore yó hoódde yiánore dahá zar. Ar kemor mari endilla beca beci átiyar dóijje de fathi ókkol asé, ziíne kemore kontrol gorí tará tablet ókkol besa kina goríbolla bóliyore endilla kucíc gorér buli hoói. Beca beci Rohingyar youth ókkole kemottu endilla information ókkol foóñsar de asé, kintu añára nizor koumor dorot loiyóre tará átiyar dóijje, tará honó thaim loiyó Arkanor mazé zaibó, yiánor sinta loiyóre añára tarár information faileyó cótor mazé bicí bordac gorí no fari, ekkán tuli de. Añára beggín no tuli kiyólla, nizor koumor hítara goródde híinor bonnai goillé, ódode koumor bonnai óibo de, en hoiyóre añára no tuli. Yíayo no tulitam, tarár torfottún endilla hoói aidde hísafe endilla hoó za. Ar ziín niki endilla arógguwa ódode Rohingyar hókolla buliyóre uiththé de, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáyo Arkanor bútore zaga loiyóre endilla murár bútore tará zindigi gorér, aijja bout bosór óigiyoi goi, ítararé bout zone hótom goríbolla kucíc goijjé, kintu héçe beca diya ziín niki goillé, zarár 2017, 2012 nizor bafma mari félaiyé, nizor bái mari félaiyé, baade endilla fuain, zulúm háiya fuain de hísafe ítara ódode Mog Bormattún zulúmor bodola loibó, nizor zominoré basaibó, ar héndilla nizor dórmore kaim gorí rakíbolla hé moksod loiyóre beca diya murár bútore tará nizor femili beggín hótom óigiyoi fán goríyore eri di. Tará héçe zindigi gorér, ar nizoré nize toiyari gorónor mazé hár ek din héndilla kucícor mazé asé. Ar yiántun ódode information fa zadde, ziín Arkanor zaga ókkol, fara ókkol asé, hár ek fara fara héndilla Rohingyar mujahed ókkolor brek ókkol, ar hár ekkán zaga loi, hár ekkán moka loiyóre, héndilla Mog Bormare wafes juab di fare fán héndilla kaba loi loiyóre héndilla zaga ókkol banar hoódde yiánor yó fúna giya, ar hítarar torfottún joldittú joldi héndilla Mog loi ar military loiyóre nizor zibá niki azadir lorai asé, ibá cúru goríbo, en hoiyóre yó hoódde dahá zar, kintu héndilla ódde óite gile onorar muntu añára héndilla declare goríyum, ar taráttun aró information ókkol loibolla kucíc goríyum. Ar taráre héndilla faródde óite gile, dabaiyóre héndilla lorai solodde óite gile, zen tará niki zohóm óibo, aça háibo, duk faibo, itaráre dabai ocúd goríbolla ar héndilla hár mikkáttun modot goríba buli acá gorí. Añárar Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saito mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.